ulitufanya sisi kuwa Wakongomani na kutupatia nchi na utajiri yote inakuwa ndani ya nchi. Baba, ninakushukuru, narudisha vyote ndani ya mikononi mwako. Maneno zote, tout ce qui se fait en Seigneur doit être pour la gloire de ton grand nom. Le nom de Jésus-Christ soit glorifié, parce que tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Combat pour ce pays, Éternel, lève-toi, et que tes ennemis se dispersent au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bwana lamuka, shimama, watu wako wasambalale, nchi ya Kongo tunaikamata, tunairudisha kwetu. Kuanzia leo mabadiliko ingie, jeshi za malaika zitupiganie vita. Mjina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amen.